You son of a bitch. I fucked your mom yesterday. I fucked your mom yesterday. Bježim. Svaki je prazan, idemo vam. Idemo tamo, Luka, vam. Gdje? Fuck your mama. Fucked your mom yesterday. Eno ga jedan tamo, sad ćemo da ga koljem. Sačekaj. Evo ga. Uleti u njega, sačekaj mene! Uletio sam. Koga je ubio? Ja. Ja sam ga ubio. Hoćeš tortu, evo ti tortu. Gledam sam, aha, hajde. To bačio potion of... Evo ga jedan, Luka. Dođi. To, opet sam ga uzeo. Kuneti. Vidi, uzeo si kill. Kuneti se naši... Šta sam ti da kažem, zajebi se. Si žena sam. Evo ga još jedan, Luka. Nigga! Nigga, aj pomalo. Imaš koje oružje? Dobro. Ne, tu kada sam ga šakom. Kao što možda primijetiš. Aj sad izađi ako može. Žao mi je Luka, ali takva je sudbina. Čekaj, dođi, siđi! Našao sam nešto. Luka, žao mi je, ali takva je sudbina. Našao sam nešto, neki lever. Lever peder. Luka, Ne! takva je sudbina. A ne, idem. Vi se sprate, može se sići. Skoči. Ubijen! Ne. Tak, ajde. Ja ovi čest neću da ga pokupim. Ne! Hoću. Što će biti? Imaš i stik kojim slučajem. Imam 2. Ne daj. Ne da, još mi pitao imam Napravit ću 1. ti iron sword. Ne lažeš. Ako imaš 2 stika. Znači. Idemo da The fuck? deathmatch. Idemo na njega. Ima diamond sword. Fuck, ali taj se sruši. Gdje? Suck my balls. Suck your balls. Ja, suck my balls. Idemo na njega, leću, 3. Ima jabuku, pojedi jabuku. Pojeo sam. Na mene pošao! Kuku, drž ga! Ne, mi smo timeri do smrti. Sad bit ću gućošak, ubio sam. Stani. Pičko, nisi trebao si da se čekaš da se pofajtamo napera, ne? Tako da mi iskoristiš, pičko. A znam, ali imao si više imao si 14 kilovi. 17. Zašto niko ne otvara? Jer to pederski čest. Viš šta sam dobio pederski čest? Idemo. Sad čekaj, brani me. Eno ga jedan, požuri. Nemam oružje. Evo ti imaš oružje. Knjalat. Šta ja? Čekaj. Atak 5. Atak 4. Čekira jača. Naravno, to svako zna. Jedan je dolje na... Eno ga, vidiš li? Uri pedera. U kuću. Uri pedera. Idemo. U kući, ja? Idemo da ga jebem. Ej, kućaroš! Pa neću ja prvi, idi ti prvi, vidiš ga. Ajde sleđa dok... Surprise, motherfucker! Surprise! Vići. Juri pedera, run! Run, fuck. Uzao si kill! Da čekaj. Ne! Nemoj, umrijeć. Ima tortica ako ćeš. Evo ti ovo, evo ti... To je to. Čekaj. Evo ti... Ajto. Luka. Yes, my... Ovaj ti item bolji. Pokupi ga. Poison, dobio sam poison, to je ovako korisno. Znam ja da je taj bolji. Baš sam sad htio da dođem da ga pokupim. Ajde. Bolje sam opremljen nego ti, bla. Vidim lika, vidio sam u name tag. Čekaj, gdje si?
Tu. Nije ovdje, nego vidio sam ga. Udari su mene, eno ga. Čekaj, opet sam vidio me, ne. Sleđa! Brani me! Umrijeću! Nevidljiv je. Umrao sam! Udario me! Zapalio sam se, skoro sam umrao, bože moj. Bježi, iza tebe je! Rana, vej! Boga bi, on je nama dvojici uletio. Šta ti treba? Evo ti zleđa! A brate, nevidljiv je, ja ne mogu... Oh,